Kolombai ka tawte buksono ang tini norong thani Deepak Entertainment YouTube channel tawte busong tini video wangma kok sasanai tong norok bai tawte buksong sini Bharat Gotoni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi botabok 2014 ni simi Pradhan Mantri haboi sini Bharat Gotona chalmane hoite baksa borok chajega butongo baksa borok chajanai butongo kintu bo chaito gui tongo bini Bharat Gotono kaham kaitlangna ni bagoino kaisa naharmung obahaino jotto nino jani hano kusugot langnani mung khlaidani ang Pradhan Mantri hakai ang bu khainai abo jotto nino bukhawa wanchu mung tongo haida tawte buksong abo hairang tuinu kok sanai tinini kok nai Bharat Gotoni sini Pradhan Mantri je tabuk tamo khai feika ba buskango tamo khainani thangui tong abo hairang norono kisa je ang saimaman tuikhai norono ang sai khnarinai tei noroko video no puilan sim pai thak jora kisa halogoi nana bago chaitok dehnui ang no koyum tawte buksong IKP Narendra Modi belaikai nini election camping rogo beshi nukjagya taklani bishesh kai 2024 election je Lok Sabha election paimani pore tabuk state ni assembly election choli tongo a jaga rogo nukjagya Kashmir rogo Haryana rog election paikha tabuk November ni 20 tariko ongfinai Maharashtra bai Jharkhand 23 tariko khaino arobu result rogo ongkhor bainai kintu borok besto camping rogo ongkhor malia di sarkar botabok belaikai fatani desh kobangma Arab desh rokbai Middle East tei yang Asia desh rokbai Maha Asia desh rokbai malayoi bahakai sini Bharat Gotona kusugot lang thangmanno abono khub chaito guitung norok saimana kisa sikang Bangladesh ni jeko timani Muhammad Dr. Yunus Khan botabok America no toyoi bini Bangladesh no khub tisana ni bagoi chaito guitung abo haino Narendra Modi norok nukhanai onek din ni pore China rok bai milia China rok no khub nasil jago India ni borok ba media rok jotono border area rogo army puji tongnai rok jotono China rok bai khub daka mukka anglai tonglayo strict border choli tongo aboni bagoino tabuk Narendra Modi boitok khaika China ni Kim Jim ba direct Bharat ni orthonetic ni economic technology bepak no China bai tabuk milwoi kaham kai kuchuk potot langnani bagoi kaisa naharmung tiklai tongo Narendra Modi ni binitei Jaishankar Videsh Mantri borok ni chaitong mung bai tabuk already choli tongo meeting cholika Russia rogo norok no khana Rus bai Vladimir Putin bai mil laimani ya rok mil lai aro meeting man pare high tech kaisa meeting borok Kim China ni bai ajagao no khlai laika Tebo saka Narendra Modi bo saka chung mili layoi yak by yak romui desh no kusugot langnani nomor to bunani India no Narendra Modi na harmung tabuk super power America bono tola khiklaina ni bagoi chaito gui tong Narendra Modi na harmung super power tabuk down klainai obo hai buikok salai tongo saimia busu jate down klaino aro juddong laimani tuyoi je Israel no borok support khai tongmani tebo support no khayo yang Gaza ses khaibeka Palestine nini Lebanon abu pura tol molung thamaka khamoi pura city koto town koto pura nini tamin sanai building koto rok jotono sakani simi hawai jahaz bai misal sarok goi ses khaikibai ka taukte bukso abo haike desh nosto khai tongka abo hairong no muthangna nibu kaisa nahar mungi tongo tabuk sini Bharat Gotoni Narendra Modi bo belaikai chaitok jak Rus no busaka tei bo sikango bunorong no khana Ukraine ni aroni rashtrapati bai malayoi kok rijak khub doti khaino Ukraine bai nini Rus je juddho ngui tongmani onek borsor rongkha abo bo muthangnani bagoi no chaito gui tongo Narendra Modi ni bising tise jotono thakjak sinai obo hai hinoi tabuk je Bharat Gotoni news media koto rok samani okong ni mote namnor no sabu tamkai do muthagai mangkai to belai no kaham again rok Simon na tabuk Israel chongno kono desh paya salute rima tongmaika nini Egypt hindi Lebanon hindi aingo je tongmani bising basangni tukra desh tong ajagao Middle East Arab desh ajagao kirijangmani marungui tong gai Turkey sungno usekango biang ni gulli phaika abono tui tabuk belaika wana laijak arobo Turkey sungbo tabuk toisa relaika bar like misal sar lai tong laika tabuk tebuk song abidi rono norok chas khai nai di news koto otoro again norok Simon nai tabuk देश विश्व युद्ध उंगीरे थांगपिनो तैसा तीसरा बार 3 बार
ni bisut juddo dengno obo hai borok ni je saklaimung ba wansumung bo choli tongo aibano obono tuino Narendra Modi khai muthakna ni bagoi chaitogo bokhai kuno desh bai juddo khlairina musungya juddo khaikai taukte buk song luska nungu aroni nukhana Gaza ni je leaders koto aroni neta pradhan mantri rok jottono kokbayoi shesh khibaika abor bhai rono na phunobui malia nora kubangma charge kai naidi asuk koto sanai rok joton tabuk paibeka baksa bayoi klayoi tenel logono phop jagoi thibaika abo haike bumbari khaika wan ama singsa taukte buk song angkok noron kisa kai sai tongo taukte buk song nor kisa bujna ni chai tokdi amokai sini tirprawo NRC bu ungnai West Bengal bu ungnai Narendra Modi ni na harmung obo angnor no kuboi kai sawo tini Narendra Modi na angkung chugri samani ko gya Narendra Modi ni baksa baya brok dol lok tongnai Hindu Muslim Turksa rok hingsa thepa panu Narendra Modi ni na harmung tongo kisa kahamno Amit Shah song ni na harmung kisa kahamno tongo কিন্তু কিছুজন যে স্টেট নি মিনিস্টার রক পরক্সি হামিয়া পরক্সি ব্রেন ওয়াশ খায়ু নরেন্দ্র মোদি সং অমিত শাহ সং তৈ আরএসএস সং কিন্তু মোদি নি নাহারমুং ভারত নি হাগত নি বরং তংনাই 1958 ni siminu NRC lagongnai obo kaisa kubangma news media rok ang khanaka tabung ni je kok salai tongmani West Bengal ni 10 borong ni 10 rog no sawo abo সংবিধান ni je rule tongmani o rule ni onujai no 1948 ni siminu NRC chalo ungnai hoito abo tini khana kisa lerphan mano kintu ungnai abu chalo khainai jot tobono shanti khainani bagoi Narendra Modi ni chaitomung naharmung bokke bunono naiya chachar rungnani ba debate dunani sini tirprao bo nayo bo shanti khainani bagoi age sini tirprao chinti prasak kusung o hani busa hini saimaka age oroni wanji hindur no bonnorna ni bagoi chaitongnai tei khairmani bisingtui masamangnoi CA ni bisingtui India ni nagorik tongna ni bagoi abeদন পত্র rimano letter simano koto ba DM office obo hai kaisa samung progress choli tong taukte buksong aikai taukte buksong norok o video no share khadi norok saiman chokana angra kokrok sanan kai video logoi thango video no ang log rili taukte buksong o video no share khadi jot to taukro no phunnan chaitok di tei norok je anok respond rimani hamjong rimani abon bagoi no pai play kolomung tei salute ribo norok comments rok anok kaham saklaiman bagoi tei 99% norok ano asukkai hamjagoi support khai tamon bagoi bo hambai norok obo haiken kurungui tongdi tei kaham kurung tongdi susto tongdi tini ni bagoi jot tonono haina hai kolomoi mutaksin osuk baino video no